ine mpando sinimachosedwa ya sizimatheka mpando ni mausia ndeka ine chokonde kupanga panopa nchonera kuti poyambirira chipani chiti chitenge adausi honorable secretary mukaona anthu apa chipani sininatenge pitani kwena kwache mkapange chipani chanu imva kione ngati anthu akakusateni ine ndikayamba ntchito ndimakayimaliza chipani tukatenga hivi bwana akemwipo PDP wali PDP wali PDP wali PDP wali Lucifer, for example, was disloyal to God. He thought he was more powerful than God. Look what happened to him. And I'm pointing out,